munayamba mwaganizapo kuti kodi chingachitike ndichani titakhala kuti tili ndi president amene ndi Oimba. Anakhalapo Oimba, akuzidziwa zaluso ndipo akuziwa bwino mmene umoyo wa munthu komanso umoyo wa Oimba umakhalira. Osangoti Oimba yekha koma umoyo wa munthu waluso mmene umakhalira. Our soldiers can fight better than any group of soldiers in East and Central Africa. Amalawi takhalapo ndi asogoleri ambiri omwe amalamulira dziko after kupuma ku ntchito yawo yomwe ankagwira. Takhalapo ndi Dr. amene mpaka na lero kwawo kwenikweni komanso dzina lake lenilene kuphatikizapo zinthu ngati umboni wa dzina lake lenilene wa azibale ake enieni zimatetezedwa ndi chipande cha MCP. Ameneyo ndi Dr. Kamuzu Banda. Mu nthawi yake nkhani zokhuza ndi za umoyo zidapita pasogolo chifukwa zidali zinthu zimene ankaziziwa bwino kwambiri. Tinakhalapo ndi president oziwa majoko amene iyi Bakili Muluzi. Mu nthawi yake za nthabwala komanso kuchenjera kwambiri anyamata pa town zidapita kwambiri pasogolo chifukwa izi ndizo zimene ankaziziwa bwino kwambiri. Zothamanga uku ndikukanena uku, ndikuchita izi ngati ali mbali iyi ndikukakamba mbali iyi. Anyamata azichenjera pa town. Mu nthawi yake dziko lidapita pasogolo kumbali ya majoko komanso kukhala anthu omasuka pa kayankhulidwe. Tinakhalapo ndi kaswiri pa zachuma amene ndi economist Bingu wa Muthalika. Mu nthawi yake mu ulamuliro wake oyamba dziko lidapita pasogolo, chakudya chinalipo komanso kwacha inali yogwirika, sanalole kugwesa kwacha chifukwa izi ndizo zimene ankaziziwa bwino. Kunabwera Joyce Banda amene ankateteza kwambiri amayi, maufulu analemekezedwa. Ufulu wake umodzi umene chinthu chimodzi chimene chimandisangasira Joyce Banda analesa azimayi kuvala mamini. Wow, big up amayi, we will need you in future. Tidakhalapo ndi mphunzitsi wa sukulu ya zamalamulo ku America. Uyu musandifunse kuti dziko tidapindula chani. Tidakhalapo ndi mbusa Reverend Chakwera amene mu nthawi ino akulamulira dziko. Koma bwanji titakhala kuti tili ndi Oimba amene alamulire dziko, tione kuti kodi tingapindule chani ngati Amalawi. Tikambe za Patience Namadingo Doc. Uyu ndi Oimba amene anayamba kuchokera kuma scratch, kuchokera mu nthawi imene ankaimba nyimbo kuchipinda kwake kufika mu nthawi imene mayi yake anamumva koyamba akuimba. Mayi yake ndikutenga ndrama ndikukamulipirira ku studio. Iyeyo ndikujambula album imene sinachite bwino kwenikweni pansika, komabe Namadingo sana tope pa nthawi imene adatulusa chimbale chake chachiwiri imene mujamuna li nyimbo ngati mfumu kale. Patience Namadingo anaziwika komanso anatumphuka ku mtundu wa Amalawi. Mu 2035 Namadingo azakhala ali ndi zaka zomuyenereza iyeyo kukhala president komanso kupikisana nawo pa mpando wa upule. Namafanzi izakhala yokondwera kwambiri chifukwa ambiri azakhala ali mabanja ali ndi ana komanso ambiri ana amene ali panopa azakhala akwanisa zaka zokuti akhonza kumuvotera Patience Namadingo. Popeza kuti tonse tikudziwa kuti Namadingo amakondedwa kwambiri pakati pa achinyamata ndipo ena amene amamukonda Namadingo sanafike zaka zovota. Koma mu nthawi imene mchaka cha 2035 namafanzi yambiri izakhala ikukwanisa kuvota. Mafanzi yake ambiri azakhala akalamba, ena ali mzintchito, ena mabanja abwino komanso kuphatikiza apopo azakhala kuti maturity adakali nayo, ndipo pozawauza anawo kapena azinzawo kuti avotere Namadingo anthu azawakhulupirira. Fa mu nthawi imeneyo azakhala akuluakulu, anthu azawatenga kuti akuganiza komanso akuyankhula zinthu za nzeru. Anthu azakumbukira pa za support imene Namadingo wakhala nayo pa Amalawi, kuyima ngati chifanifani pofuna kusonkhesa ndalama zoti zikathandizire munthu wa kansa, ma bribe party komanso kutolera ndalama yokuti akakonzesere pa Shell ijayo ndi orphanage center imene imapezeka ku Chikwawa. Oimba ochuluka kupatula Gwamba ndi Onesimus azasapota mkulu iyi
chifukwa cha chidwi chake pa nyimbo. Monga Oimba azafunanso kuti anthu amukondere aone mmene angasinthire music industry. Komano Patience Namadingo atapasidwa mwayi okuti alamulire dziko, pokhala mmodzi mwa ma YouTuber, pokhala mmodzi mwa anthu awiri amene amasetidwa kwambiri pa YouTube kumbuyo kwa Bushiri, Patience Namadingo azaonesesa kuti monetization ikuchitika. Mmaziwa Malawi sitiloledwa kuchita monetize YouTube, Facebook, TikTok, Instagram komanso ma platform ena onse. Ndipo Patience Namadingo atazakhala kuti ndi president wa dziko la Malawi, iyeyu azaonesesa kuti payekha wakhazikisa mapolisi abwino kwambiri kuti makampani asatire malamulo amene Google imafuna kuti ayambe monetization. Izi zizapangisa kuti achinyamata ambiri azatenge YouTube kukhala ntchito yawo yeniyeni, just like some mavita komanso ma YouTubers ena ochepa. Kupatula kuti Namadingo amakhala moyo ozibisa, nkuluyi choziwika bwino ndi chakuti tizakhala ndi first daughter ooneka bwino kwambiri. Azaonesesa kuti china chilichonse ndi mu nthawi imeneyo ndikhulupirira kuti some mavita tizakhala mu top 5 ya ma well known YouTuber kuno ku Africa. Zonsezi zikhonza kutheka pokhapokhapo ngati Namadingo angapitirire kufunisisa kuti azapikisane nawo pa mpando wa upresident. Tikhonza kuzakhala ndi Malawi osawayang'ana mbali, tikhonza kuzakhala ndi achinyamata ambiri mu nthawi imeneyo ozitukumula. Wow. Patience Namadingo akhonza kuzatukula music industry chifukwaso ndi chimene iyeyo akuiziwa bwino. Atayesera mu chaka cha 2025 agwa nawo, koma mu chaka cha 2035 it will be perfect. Please guys, tachita niso subscribe ku YouTube channel changa china ichi, muone ma videos ochuluka meti machita so upload ku channel ichi. Werenga daremba mu Africa.